IPFT ni montri khoroksa tongmani kok chini MLA Swapan Debbarma saka, IPFT party khaise BJP ni sadi bujon chawi tongsu. IPFT hwnkhe bujon khaise maliya, kailai panda khaise maliya. IPFT ni kuno borok se kwrwikha, BJP ni aro thangwi se. Bharat Mata ki Joy, BJP Zindabad, Bharat Mata Zindabad, IPFT Tipraland pogwi thaka. Kintu Tipra Motha norok onek jaga nukra Sri Krishna Bhagavan sagor bising je kaplawi chibuk bokhorok saya kaise basi tammani chini Maharaj bo hai kaino somudro bising ni kawi chibuk bokhorok kawi basi tamnai. Tiprasani manthai chwng mannai tabukno. Tini chwng jebabe thansa phunugwi rikha, mo thansa jodi chwng agami 2-3 bochor romwi tongmankhai, Tripura rajyo chini IPFT hai ekta montri ya, Tripura rajyo agami 4-5 bochor, 15 bochor Tipra Mothani panch choi jon montri nai haise, a montri nangya, nini ani yaphao se. Tini bo to BJP sai tongla, phaidi montri haphaidi, tinjon montri haphaidi, swmai tangdi, shapath grohon samaroh khaidi. Kintu bubagra tei chwng jotto leader bwchawi chwng sao, montri na borok kok ya, montri chwng wngnai, je dino chini Tiprasa thangnani bagwi ADC o direct funding rijaknai. ADC ni police thana rok ADC control khai mannai. A dino jokhon Greater Tipraland constitutional solution ni kok sajaknai, swakhor wnglainai, chukti wnglainai, babaisa table o kendriyo montri rok achukjak, tei babaisa Maharaj tei chwng bini leader rok achukjak, kwnwi kwcharo kagoj bera laiwi, sangbadik rok bai photo bujagwi, Amit Shah soho photo buwi agreement wngman pore se chwng Tipra Motha rok thangwi nini aro montri wngnai hinwi chwng sajak. Ebong a din tei besi kwrwikha takhuk rok, BJP sio Tipra Motha kwrwikhai BJP ni sorkar tei 6-7 mas cholina se kothin. Aboni bagwi tini Tipra Motha nango. Borok khipro saprong phuro, malaria wng phuro, quinine injection ma rwnai. অন্তত 3 থেকে 4 হাজার borokni উপস্থিতি প্রমাণ rwkha. Asarambari Bidhan Sabha kendro o ekmatro jodi keboni sason cholinai hwnkhe Tipra Mothani sason cholinai tei keboni choliyai. Tini sara Tripura nukha, Facebook Live ni bisingtwi, drone camera ni bisingtwi chitro poriskar wngwi thangkha haise. Oro kwbangma metreng dress chumjak CRPF, silai tini borok magazine bai tiliya, pithu khawi tini extra guli twi phaikha, chwng Tiprasarno guli rinani. Kintu jokhon nukha, guli twijak borok matro 60-70 jon, 4000 borok jokhon Luhani gate swbai hapkha, silai twinai rokni guli rinani khomota kwrwikha Tiprasarok tini phuruk rwkha. Ebong Rajesh Babu no ang sai rwma tongo, video no thangwi video footage phunukde. Tini chwng sudu warning rinan phaikha, jodi Tipra Mothani chairman, vice chairman, member rokni kok bai village committee choliya hwnkhe agami 1-1.5 mas pore chwng tewaisa phainai atura andolon khainan bagwi haise. Bokhogwi ses khe sinai haise. Tini oro norok nukkhna, Champahawar thanani Duitara OC tini oro bwchajak. Puila ang OC no bodro bhabe sakha, Sukramoni babu, Champahawar thanani police rokno sade, Tulashikhar block bisingo dui nol hapnai chwng, Dui nol bisingo habwi slogan rwi chwng kiphilwi thanai Sukramoni babu ani kok ograjyo khai kaise. Tarpore jokhon Tipra Mothani, Tipra Motha jwgrok warrior rok gate swbai jokhon hapkha, usini kok nangliya tini. Ar agami din jodi Champahawar thana, Tulasikhok Asharambarir borokni kok maniya hwnkhe, Champahawar thana bo bokhogwi painai chwng haise, chwng kiriya haise. Oro samni sason, tini oro borok twimani oro aat dopha dabi rikha haise. 1,30,000 সারা রাজ্যের মানুষকে দেওয়ার জন্য পাঠিয়েছে এবং সেই ঘর থেকে আমার আশারামবাড়ি কেন্দ্রে jodi chini Tiprasa gorib gojrarok manya hwnkhe BDO সহ সম্পূর্ণ প্রশাসনno স্তব্ধ khai chwng borokno oro hapri glak. Ghor chini bagwi phaikha, chwngno borok barinai. Tini ang khushi, পাহাড়ি বাঙালি বলে কোনো কথা নেই, সমস্ত অংশের মানুষ, tamo Ratish babu, tamo NC babu, tamo Ananta babu, tini joto babu thansa khlai phaiwi chwng Tripura rajyono message ri mankha, jodi block deputation rwna hwnkhe Asharambari hai khe ridi haise, alikni borok twi ta ridi. Borok sakhi tongo tini. Police, sangbadik, oro tini camera chakjak. Chwng sao, matro tini 100-150 gari twi chwng phaikha. Agami 1.5 mas chwng nainai. Bo sorok rang chawi borok complete khailiya. Likhito bhabe chwng jarokha. Bo sorok rok jodi agami 1.5 mas bisingya hwnkhe, আমি অনিমেষ দেববর্মা আজকে দাঁড়িয়ে বলছি, 10,000 borok phai katai siknai obo, chwng maniglak kudi proshasone. Ta kiride, norokno ang agi kok rwkha, ang tongnai nong bwskango, andolon jaga ang tongnai, chwng emon montri MLA ya, je borokno simi Agartala Delhi achugwi order rwnai. Bini deputation rwnani bagwi dophai dophai meeting kha, dophai dophai discussion wngkha, bahai khe gari jugar wngnang kok salai kaite. Onek neta chongwi mano, borok ahaino tini oro phaikha, borok rok ahaino nije nije gari kai phaikha. A neta rok ang sana muchungo, chwng leader rok borokno chabwi ma twinai, chwng se borokno lama phunuknai, chini phunukma lama twi se borok himnai, a lama twi se borok andolon khainai. Tini desh, chini rajyo, chini dopha, chwng tini wana laijak. Thangnai 5 din age chini Bubagra Pradyut Manikya Delhi o thangwi Bubagra Bharatborshoni tini Swarashtra Montri, Swarashtra Montri thang saikha, agami 1 masni bisingo Greater Tipraland no twi kok saya hwnkhe BJP bahai khai phainai Dhanpur ni election tei parliament election oro tiniman Tipra Motha nainai. Tipra Motha chara BJP no chwng hawa khagri oro porajoi khainai. Amit Shah no thang saikha. Ang norokno tini bwchai sao, camera ni bwskang sao, ani asa tongo, agami koyek din ni bisingo Bharat Sarkar chini Maharajani je warning ebong challenge, omono jobab rwnani bagwi Tipra Mothano Delhi o amontron ma khainai ani. Ebong jara chong tongo, chini montri kwrwi, sorkar chini kwrwi, takhukrok Tripura rajyo o BJP ni sorkar tongphano, ei sorkar stable na. Ei sorkar 5 bochor choli maya, karon BJP ni thani tabuk matro 31ta MLA, te duita MLA jodi kwrai thangkhai, BJP ni sorkar bai thango. Ar Tripura rajyo o tamo BJP, tamo Congress, jodi 5 bochor sorkar chalokna hwnkhe, Tipra Mothani Pradyot Kishore ni yakungo klaiya khai, Maharaja ni yakungo klaiya khai sorkar chalogwi maya. Agami ek mas ni bising ani biswas tongo, दूध का दूध, पानी का पानी हो जाएगा। Hoi ar, hoi par, ar ya par, hoi sorkar tongnai, hoi birodhi wngnai, hoi sorkar 5 bochor cholinai, hoi sorkar bainai, Tipra Motha aro tongnai ase. Tipra Motha sara kebo tongla. Tini onek borok chongo, BJP.